nyang ka berhadir bak malam nyang mulia nyoe, kemudian seluruh para talabah, santriwan santriwati yang berbahagia. Ceramah malam nyoe hana treb, ya, karena hana treb duek beugöt. Bèk jak lé deungoe beugöt karena bunoe drama ka lheueh. Bunoe kasidah pih ka lheueh. Sambutan pih ka lheueh, khauri pih ka lheueh. Nyoe malam nyoe bak ujong acara tacok pelajaran dari kisah-kisah bunoe. Walaupun bunoe ka lheueh takalon lagak luar biasa, meunyoe taruhi sang kon siminggu latihan. Sang habéh watèe 2 buleuen. Tapi siminggu dum nan lagak latihan, meunyoe 2 buleuen gawat lom. Tanyoe mangat nyang tuha-tuha taduek ayub taeu awak nyan kan, meunyoe yue tanyoe jeuet. Di tibé inoe kolo-kolo teuh. Tapi aneuk miet neukalon binoe, bunoe. Ha? Na nyang jeuet keu Palestina, nyang ka jeuet keu awak Israel. Tapi adak ipeugöt droe keu Israel, hana hi Israel. Tiurong gak akai mandum. Cuman peran sagai bunoe. Maka hadirin yang Allah muliakan, adoe aduen yang mulia. Inoe biasa ceramah peue bahasa ilèe, bahasa Aceh atau bahasa Indo? Jeuet bahasa Aceh. Ha, bèk enteuk meunoe lôn peugah bahasa Aceh ju droeneuh nampông. Ha? Ha. Aneuk-aneuk miet woe ka dum meunoe. Aneuk-aneuk miet duek ikeue inoe pih jeuet. Ha, bèk woe ilèe. Teuk na hadiah bak lôn 1 miliar, potong pajak 2 miliar. Ha? Bèk gabu-gabu. Deungoe ceuramah beugöt. Sabab ceuramah hana treb. Biasa ceuramah 2 jeuem, 3 jeuem, 4 jeuem. Maté teungku-teungku bak ceuramah. Nyoe malam nyoe hana treb. Ha? Sijeuem. Nyoe ka ijak watèe padum jeuem neukalon. Nyoe ka 15 minét, ka ijak-jak bak lôn peugah-peugah nyoe, nyoe ka ijak aju-aju, ijak aju-aju, ijak aju-aju. Ka. Hadirin yang Allah muliakan, deungoe keunoe umi yang terhormat. Bunoe cerita Bilal ka lheueh neukalon, Bilal pih khanduri, boh khanduri aneuk droeneuh. Bunoe Umar, Abu Bakar pih ka na bunoe. Umayyah pih ka na. Ka leungkap. Malam nyoe bak ujong, kareuna nyoe peuringatan Maulid Nabi, lôn neuk peuturi Nabi. Walaupun kadang tanyoe ka 60 goe sapo tajak bak mulod, bahkan 100 leubeh tajak bak mulod, meu Nabi hana taturi. Nyoe malam nyoe lôn neuk peuturi, tapi rahasia, bèk peugah-peugah bak gob. Kiban Nabi, payah beutaturi Nabi. Karena salah saboh peutanyaan singoh watèe maté geutanyoe, "Wa man nabiyuka?" Soe nabi droeneuh? Siapa nabimu? Man meunyoe seandainya tanyoe hana ileumèe agama, hana tajak beuet, hana muphom, walaupun tajak bak mulod sabe-sabe, tapi Nabi hana taturi, nyoe PR, what's wrong, ikheun lé gob. Na masalah. Malam nyoe lôn neuk bi haba biôk. Nyang phôn, teungoh beungoh neujak keudeh u toko kota, atawa jak keudeh bak toko-toko kitab, bak toko buku. Jak bloe kitab saboh. Bloe kitab saboh-saboh. Khusos jih tanyoe-tanyoe nyang ka tuha-tuha. Teuk baca keu aneuk tanyoe. Peue nan kitab Teungku? Nan kitab Syama'il Muhammadiyah, nan kitab. Lôn ulang sigoe teuk, nan kitab Syama'il Muhammadiyah. Karangan Imam At-Turmuzi. At-Turmuzi nyoe adalah sidroe daripada imam hadis. Neupeugah saboh kitab, nan kitab yakni yang menceritakan tentang akhlak Nabi, tentang Nabi, kiban hi Nabi, kiban jaroe Nabi, kiban akai Nabi, kiban nasab Nabi, kiban keturunan Nabi, mulia Nabi. Kalon keunoe, malam nyoe lôn neuk peuturi Nabi soe tuoh, kadang teuk malam neuwoe inoe. Karena rindu keu Nabi, lheueh tui seumayang neuéh ban teungeut ka neumeulumpoe Nabi. Na ureuëng teungoh jak, teungoh neuéh droeneuh troh bak droeneuh geukheun meunoe, Lôn Nabi. Nyoe tapeugah droe keu Nabi, gohlom teuntèe Nabi. Maka peureulèe taeu ciri-ciri. Sabab na ngon lôn ipeugah, meulumpoe Nabi, kiban hi Nabi, oh ma Nabi lagak that-that kiban. Misé bèk geukarah raya. Nyan kon Nabi, nyan biasa calon bupati. Ha, malam nyoe deungoe soe Nabi. Ka nyang keuphon geupeugah lam kitab nyan lôn peubocor rahsia bacut, meunyoe peureulèe leubeh baca keudroe. Kiban Nabi, nyang phon mi Nabi na ôk, na ôk keu Nabi. Nabi punya rambut, hai, na ôk keu Nabi. Lagèe mah nyang hana-hana ôk. Na ôk keu Nabi, ôk Nabi panyang éh bahô Nabi. Ha, panyang ôk Nabi. Na ôk panyang éh bahô, warna ôk Nabi itam. Ôk Nabi meugeulumbang, lagak ôk Nabi meugeulumbang. Kon lagèe ôk tanyoe geulumbang mandum. Mulai geulumbang ubit sampai geulumbang rayeuk tanyoe. Pokok jih meubuliek-buliek, meubuliek-buliek, meubuliek-buliek na. Meunyoe na keucawak tamong dalam, maté na teubiet. Tapi Nabi meugeulumbang ôk. Ureueng meunyoe meugeulumbang ôk, teungku lagak. Ureueng meunyoe ôk meugeulumbang lagak peulom droe-droe nyang inong-inong nyan. Meunyoe ôk meugeulumbang lagak, ladôm ureueng inong padahai na abang buka jilbab, ibeudôh ju ôk, waduh, keribu. Tapi hana masalah. Tapi nyan Nabi, berarti ôk Nabi itam, meugeulumbang, panyang ôk Nabi, éh bahô Nabi, lagak Nabi. Nyang keudua, bulèe keuneng Nabi. Bulèe keuneng Nabi teubai. Meusambông u yup uneun. Meusambông u yup uneun teubai. Kon lagèe bulèe keuneng tanyoe. Sineuk di meunasah masjid, sineuk di ujong blang ini. Sineuk sapat. Tapi bulèe keuneng Nabi teubai meusambông u yup uneun. Mai lôn teungku kon teubai cit kon. Droeneuh ka teuboh cilak ya inoe-inoe. Aleuh nyan boh cilak itam. Nyang droeneuh boh kan? Ha, nyoe tajak bak ureueng kawin, tajak bak pesta, tajak bak mulod biasa. Nyan barô teubai. Inoe peutinju lagèe leumbeng tobui. Ha, bak ujong. Ladôm, tapi keu ureueng gampông nyoe, ureueng gampông gob ini. Toh lom, idong Nabi mancong, mancong idong Nabi u luwa, keu u dalam lagèe idong tanyoe. Tanyoe mancong cit, ma u dalam mandum. Nyoe idong Nabi mancong, tapi hana mancong that sampai beureutoh meubai kumbong aneuk miet. Hana, maksud jih proporsional lah lagak idong Nabi. Toh lom, muka Nabi. Muka Nabi hana bulat that, hana tincu that, meunyoe kheun ureueng kuliah di IAIN Lhokseumawe, oval. Meujampu. Tincu ngon bulat muka Nabi, lagak. Bibi Nabi lagak, igoe Nabi lagak. Igoe Nabi hana rapat that, hana jareueng that. Lagak igoe Nabi. Salah meunyoe na ureueng peugah bahwa ureueng jareueng igoe galak buka rahsia gob. Karena Nabi jareueng igoe, tapi hana jareueng that. Nabi rapat igoe, tapi hana rapat that. Lagak igoe Nabi. Lagèe igoe lôn. Ha. Lagak. Ha, ladôm pane na igoe tadong ka lagèe silai tangen ladôm. Maka nyan meunurot igoe masing-masing. Tapi igoe Nabi lagak. Maka Nabi watèe geuseunyum lagak, ka lagèe tanyoe seunyum ateueh gob, yo gob. Iklik aneuk miet layot. Tapi meunyoe Nabi watèe geuseunyum, tabassumuka sadaqah, senyum itu sadaqah. Senyum na rumus. Kiban rumus senyum? 2 senti ke kanan, 2 senti ke kiri, tahan 2 detik. Nyan rumus. Bèk lagèe ureueng gampông lôn, 2 senti ke kanan, tahan 2 detik. Nyan stroke. Ya, senyum beutôi. Tabassumuka sadaqah, senyum itu sedekah rupanya. Nabi. Toh lom Nabi. Bahô Nabi bidang. Pruet Nabi lakèe ma hana raya lagèe pruet tanyoe. Pruet Nabi ka lagèe pruet lôn. Pruet Nabi lagak that-that. Hana rayeuk pruet Nabi. Hana rayeuk. Meunyoe kheun aneuk balèe Darul Zikri, six pack. Nam phom six pack. Six artinya enam, pack artinya petak. Six pack, watèe buka bajèe aneuk muda, nam boh petak bak pruet. Ha, nyan kheun six pack, nam boh petak. Tujoh boh petak, seven pack. Sikureueng petak, nine pack. Lagèe lôn saboh petak, one pack. Nyang hana petak, triplek. Rupa jih Nabi lagak pruet. Ya, Nabi meunyoe geudong lagèe lôn dong meunoe, geukalon u yup, deuh aki. Deuh aki, nyan ban lagak pruet Nabi. Lakoe tanyoe tageudong meunoe kalon u yup, deuh Gunong Seulawah. Ha, pruet raya. Tapi hana masalah. Biasanya menurut psikologi, karena lôn mengajar psikologi. Menurut psikologi, pria buncit romantis. Ya, ni galak, bèk mayang droeneuh. Kenapa? Karena istrinya kalau tidur nggak perlu bantal, udah ada perut suaminya. Ya, nyan geukheun romantis. Nyang neupeugah peue? Nabi sallallahu alaihi wasallam pakon ubit pruet, hana teuga seumajoh, kon lagèe tanyoe. Poh 9 pajoh, poh 8 pajoh, poh 10 pajoh, poh 11 pajoh, poh 12 pajoh, poh 13 pajoh. Poh 2 pajoh, uroe pajoh, malam pajoh, beungoh pajoh, malam pajoh, pajoh sabe-sabe. Maka geukheun lé ureueng Aceh, taikat kaméng ngon naleueng, taikat ureueng ngon khanduri. Meunyoe peureulèe meuseujid ramé ureueng, khauri beuleu. Meunyoe peureulèe lam gampông kompak ureueng, khauri beuseuring. Meunyoe peureulèe kaméng bèk iplueng, kon taloe beuraya bak takue, naleueng beuleu sampéng dak hana taloe pih han iplueng. Man pakon hai, pakon iplueng kaméng, pakon hai iplueng teuma taloe ileuet lé kaméng. Pakon aneuk batèe sampéng. Maka jih neukalon khauri Aceh le. Pakon le khauri? Untuk geuikat ureueng. Geupeugah khauri untuk ikat ureueng jak meuseujid. Geupeugah mulod khauri untuk geuikat ureueng beugeutem deungoe ceurita Nabi. Beugeutem deungoe kisah Nabi, geupeugah teuh khauri. Maka Aceh nyoe kon sabe-sabe khauri. Aneuk miet lahé 7 uroe akikah khauri. Rayeuk lom aneuk manyak nyan bila aneuk agam lagèe-lagèe nyoe sunat Rasul khauri. Rayeuk lom aneuk manyak nyan ka baca Quran, tamat khatam Quran sigoe khauri. Dua goe tamat, dua goe khauri. Jak ba keunoe bak balai Daruz Zikri, tamat kitab Bidayatul Hidayah khauri. Tamat Bidayah khauri. Tamat Iqra khauri. Ba bak dayah-dayah nyang ka rayeuk-rayeuk keudeh, kadang tamat Damon khauri, tamat Awamil khauri, tamat Matan Takrib khauri, tamat Jurumiyah khauri, tamat Bajuri khauri, tamat I'anah khauri, tamat Mahli khauri, tamat Tuhfah khauri, tamat Ihya khauri, tamat Nasaihul Ibad khauri, tamat Maraqi Ubudiyah khauri, tamat Kifayatul Awam khauri, rayeuk jih tapeukawen khauri lom. Lheueh tapeukawen ka di SMNT ngon lakoe, ka rai hai aneuk khauri lom. Kemudian, ha, maté droe raya lom khauri. Uroe phôn khauri, dua khauri, lhèe khauri, peuet khauri, limong khauri, nam khauri, tujoh khauri. 10 khauri, 11 khauri, 20, 30 khauri, 34 khauri, 100 khauri, 1000 khauri, 2000 khauri. Tiep thôn sabe khauri. Geujak u laôt khauri laôt, geujak u glé khauri glé, geujak u blang khauri blang. Itangen barô khauri. Honda barô khauri, moto barô khauri, rumoh barô khauri, peurumoh barô, raya lom khauri. Sampai gampông lôn ideh mi khauri sabe-sabe, sampai gampông lôn ideh na khauri segala arwah. Ubé na arwah gampông geupeusapat u rumoh gobnyan geukhauri. Hana peue nan lé khauri. Jadi hana nan lé, jadi ka keuh segala arwah. Peue khauri nyoe, doa bacut bak teungku, peue ajaran? Segala arwah. Mai ka beuna arwah geupeusapat rumoh gobnyan geukhauri. Kon hanjeuet le khauri, ureueng le khauri cit mulia, geupeugah lé Nabi, "Khairukum khairukum at'amut ta'am." Sigöt-göt manusia, manusia nyang paleng le khauri. Soe nyang paleng göt malam nyoe? Pak Geuchik, kon. Soe nyang paleng göt malam nyoe? Lôn, kon. Soe nyang paleng göt di antara geutanyoe malam nyoe? Ureueng nyang na khauri bunoe. Ya hana lakèe meu'ah. Hai maksud jih hana inoe, na ideh maksud jih. Hana ideh, na inoe. Pokok jih na khauri. Pakon, rupa jih ureueng paleng göt ureueng khauri hana kriet. Ladôm kriet maté ureueng. Kriet juet panah. Soe nyang kriet rijang punah bagah maté ureueng kriet. Maka jih ureueng watèe sukruet sakaratul maut geulakèe bak Allah, "Wa lam donya bèk maté ilèe." Peue tujuan? Fa saddaqa, yok meuseudeukah. Pakon? Watèe maté, watèe sehat, kriet maté. Peugah teungku seumeubeuet, kadang-kadang watèe-watèe uroe, kana ladôm balai pengajian uroe seumeubeuet. Kadang poh 2 tamong, poh 5 barô woe. Cok péng lampu 10 ribèe. Sai ka beungöt, sai ka tinggai sa peugah bak aneuk miet di teungku, "Hai nyak," ka peugah bak mak, "bèk tuwoe péng lampu 10 ribèe." Ijak aneuk miet woe bak mak, jak peugah, "Mak," geupeugah, "i teungku nyoe ka tinggai sa, bèk tuwoe péng lampu 10 ribèe." Geujaweueb lé mak, "Peue péng lampu? Uroe-uroe keu seumeubeuet. Bak uroe ka hana pakai lampu." Ka keu seumeubeuet malam mangat na péng lampu. Kriet jih di ureueng. Sabab tayue bloe kitab, ka lakèe bak teungku ju siat. Ai mak, yue bloe kitab, teungku, ka lakèe bak teungku ju siat, nyoe hana péng lé siat. Mak deuk, ka pajoh rumoh teungku ju. Mak ilong teungeut, ka éh rumoh teungku ju. Untuk watèe ka malém ka woe. Nyan ban kriet tanyoe, rupa jih Nabi ka lagèe nyan. Meuseudeukah tanyoe teungku peureuseh lagèe lôn meuseudeukah. Pakon? Tataeu péng lam bèb tanyoe, tatarek, taeu 100 ribèe. Nyan han seudeukah 100 ribèe. Jareueng di antara tanyoe nyang na meuseudeukah 100 ribèe. Meuhi wajah. Taeu 50, 50 pih han, taeu 20, 20 pih han. Pula kadang-kadang ureueng agam atau uroe Jumat nyang kotak infak diedarkan, ladôm cit pura-pura teungeut. Peuet mata-mata. Sai ka toe aju-aju istighfar bibir raya. Astagfirullah, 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 astagfirullah. Makin astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Sai ka toe i sampéng ikheun lé ngon, ka peulewat aju keudeh, teungoh geumeuratéb. Sai ka lewat, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Nyan ban tingkatan kriet tanyoe. Rupanya ureueng kriet nyoe bahaya. Ladôm ureueng pane na ureueng agam daerah-daerah gampông nyoe tarék-tarék péng, kon péng 20 nyang seudeukah lam kotak infak uroe Jumat, kon péng 10, kon péng 5 ribèe, kon péng 2 ribèe, péng 1. Nyan péng 1 nyoe tarék-tarék, hak geutarek, putôh sikhan lom. Nyan keuh nyan culok lam kotak infak. Maka daerah-daerah gampông ideh ladôm teungku imum cit meurumpok péng sikhan. Kai geubileueng péng uroe Jumat nyan meurumpok péng sikhan. Geujaweueb lé teungku imum, "Bèk kaboh péng sikhan nyan, kadang Jumat ukeue meurumpok sikhan deuh." Nyan ban kriet ureueng. Rupa jih ureueng nyang hana khauri, ureueng kriet, ureueng kriet nyoe paleng bahaya. Maka di antara pendusta agama lam Quran, ureueng-ureueng kriet. Ureueng-ureueng nyang hana peduli keu aneuk yatim, neukalon kadang na aneuk yatim inoe. Neubi seudeukah, neubi sumbangan, neubi bu, neubi raseuki keu awaknyan, neugusuk ulèe-ulèe. Meurumpok aneuk yatim nyan gusuk ulèe, wamsah ra'sal yatim. Meunyoe meurumpok aneuk yatim, sentuh kepalanya. Ya, geugusuk ulèe. Karena gusuk ulèe nyoe tanda mesra. Nyang meurumpok mie sateuk lewat ikeue droen cit neugusuk ulèe. Kiban hi. Meunyoe na mie tagusuk ulèe meunoe ju. Gaya nyan. Meunan mi, Pak, mesra. Pakon meunan? Karena menurut penelitian, salah saboh anggota tuboh nyang hanjeuet jimat lé mie, ulèe. Mie rahop muka éh nyoe saga. Ha. Ya ulèe hanjeuet jimat, maka sai tamat ulèe mie. Droeneuh hai mi, aneuk neuh, suami neuh mantong na, droeneuh mantong na, aneuk neuh na, nyan sering-sering neumat ulèe meunan, supaya aneuk mesra, senang, bahagia. Bèk tampai neumat bak ulèe meunan. Ha. Nan teujeuet mi lakoe droeneuh selingkuh. Nan teujeuet. Hantom neumat ulèe. Inoe neumat mi, ha? Nah, nyan nyala rumah di rumah. Cuma dia hantom tamat. Panggilan mesra kan jareueng kan? Ilôn talôn woe rumoh, lôn woe inong. Ya. Ya, ya, gitu. Peurumoh droe ku. Iran mi natong keu nyang lakoe. Hana ga? Ni meukawen ngon lôn. Ka lôn neuk peugah meunoe, ya lôn neuk peugah bahwa nyan ban mulia. Hadirin yang Allah muliakan, ka, toh lom. Kangka, pruet Nabi hana rayeuk pruet Nabi. Bèk enteuk ingat bèk-bèk speaker nyan rayeuk pruet Nabi hana. Pruet Nabi, masya Allah, lagak. Hantom hana teuga geuseumajoh Nabi. Pakon Nabi hana teuga geuseumajoh? Karena memang geupeugah lam kitab-kitab tasawuf, ureueng teuga seumajoh boh ibadat. Meunyoe teuga seumajoh boh ibadat, nyan inoe hak neupajoh u, bahkan dokto malam syahidi pajoh sapeue pih. Pisang yue pajoh. Hai pih pajoh sapeue, pakon, takot boh ata ibadat. Ureueng-ureueng nyang beudôh tahajud poh 3 malam nyan ureueng hana seumajoh malam. Maka meunyoe meunurot dokto, sigohlom poh 6 beukabeh ka teupajoh. Itanyoe kan khauri pih lincah. Jak bak nujoh pajan khauri? Lincah. Tajak bak Samadiyah pajan khauri? Lincah. Maka badan tanyoe bèk-bèk drop dah. Tiga duduek meunoe mereka. Ha, ladôm pih kon droe bèk salah. Ladôm faktor genetik kan faktor makanan. Nyan macam-macam jih. Nyang taneuk peugah bahwa nyan ban Nabi. Ka, Nabi sallallahu alaihi wasallam nyan mantong hi Nabi. Nyan teuh neubaca lé droeneuh. Nyoe lôn rahasia beu-beu sapat mantong. Nabi watèe geujak lagèe ureueng treun dari bukét. Na geujak Nabi lagèe ureueng treun dari bukét. Menunjukkan Nabi nyoe tawadhu, rendah hati, hana sombong Nabi. Geujak lagèe ureueng treun dari bukét. Kiban ureueng treun dari bukét, suyok, aya meunoe geujak Nabi. Pakat menunjukkan Nabi tawadhu, hana sombong. Bèk mentang-mentang tinggai Lhokseumawe sombong. Ureueng Aceh Utara peumeugah droe, ureueng Aceh Timu peumaju droe. Ureueng Takengon peuna ngon droe, ureueng Aceh Jaya peuthèe droe. Ureueng Banda Aceh peukha droe, ureueng Lhokseumawe peumaméh droe. Taceh hanjeuet. Aneuk-aneuk dara. Oh. Mah teutuan lôn migon lagèe mah nyang empat daerah nyan tinggai keudeh watèe nyan. Nyak keudroe kajak. Ci ka kheun pliek tiga. Pliek. Pliek hanjeuet kheun. Pliek beurôh makrat. Pliek engko. Beubeutôi ka kheun bèk pliek. Pliek. Pliek hanjeuet kheun pliek. Pliek hanjeuet kheun. Nyan ci neuyue aneuk dara pliek hanjeuet kheun. Tapi meunyoe sampai hanjeuet karena hantom tapeurunoe keu aneuk. Nyan bahaya that-that geutanyoe mi hadirin yang Allah muliakan. Rupanya Nabi tawadhu. Bèk tanyoe na kaya beu bola pingpong, sombong beu bola voli. Na jabatan kepala lorong sang-sang tanyoe bupati. Kaya beu bola pingpong ambil. Sombong beu bola voli ambil. Jabatan keplor lam gampông. Watèe geuteumeunyoe, pikir bupati, nyoe pinah keudeh, nyoe pinah keudeh, nyoe pinah keudeh, nyoe pinah keudeh, nyoe pinah keudeh. Droeneuh peue bupati nyan? Kon kepala lorong. Kepala lorong lagèe nyan. Akhé jih beungèh aneuk muda gobnyan ibuet itiang gula. Icah. Nyan sombong keuh. Ureueng inong, aneuk-aneuk dara, brat lom. Dara Tanse mirah bibi, dara Idi sayu mata, dara Bireuen tari-tari, dara Padang Tiji ceudah rupa, dara Banda tumbon-tumbon, dara Duson na di Keumala, dara Lanoe mata biru, dara Lungkutu sopan bicara, dara Calang pijuet-pijuet, nyang gatai bacut dara Cunda. Dara Langsa putéh-putéh, dara Blang Bladeh na peutimang gaya, dara Takengon carông tajok kupi, nyang meutani-tani dara Krueng Raya, dara Lhoksukon keumang-keumang lagèe ruti, nyang leubeh geutiek dara Rohingya. Ya, kalau asai bèk geutiek keu awak Rohingya, sam awak meunasah masjid mangat-mangat that bèk geutiek tu. Baik, oh, tacom brat tanyoe ngon awak nyan. Nyan geukheun bong. Menolak kebenaran, meremehkan orang lain, batarul haq wa ghamtun nas, nyan bong. Nyan hana bak Nabi ata nyan. Hana bak Nabi teungku ata nyan. Bahkan rahasia. Dah bukti Nabi hana bong, hana sombong. Meunyoe meurumpok aneuk miet geubi saleuem. Aneuk miet meurumpok geubi saleuem Nabi. Assalamualaikum, meurumpok aneuk miet. Sampai saboh uroe Anas bin Malik geujak bak saboh teumpat, meurumpok dan aneuk miet, watèe meurumpok aneuk miet geubi saleuem lé Anas, sahabat Nabi. Assalamualaikum. Geudeungoe lé sahabat-sahabat nyang laén, "Anas, pakon gata tabi saleuem keu aneuk miet? Amdeh tabi saleuem keu sabe-sabe tuha, amdeh saleuem keu sabe-sabe kaya, keu sabe-sabe malém, sabe-sabe hayeue. Keupeue tabi saleuem keu aneuk miet?" Peue jaweueb lé Anas? "Wa kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yaf'aluhu." Nabi sallallahu alaihi wasallam watèe meurumpok aneuk miet geubi, sidroe ureueng mulia Rasulullah meurumpok aneuk miet nyang bak tanyoe hana yum aneuk miet nyan. Geubi saleuem, geutem tegur, geutem sapa. Tanda Nabi tawadhu. Tokoh masyarakat lam gampông meurumpok rakyat geubi saleuem, geutem sapa. Tanda tokoh masyarakat nyan, sidroe gurèe. Meurumpok murid geuh bak jalan, geutem tegur, tanda gurèe nyan tawadhu. Sidroe kak geutem jak bak adoe geuh watèe uroe raya, tanda kak nyan tawadhu. Keunan watèe uroe raya kak han tem jak bak adék, preh geuh nyan i rumoh. Han kuat jak bak jih, kupreh jih, nyan jak rumoh lôn. Nyan tanda kak sombong. Tapi Nabi hana, nyan lé galak. Toh lom bukti Nabi hana sombong. Hai mi, ubena keubutuhan rumoh tangga Nabi, meunyoe bahasa tanyoe, awue, bawang. Meunyoe bahasa tanyoe, eungkôt, sira, saka, nyan jak bloe keudroe geuh Nabi, hana geuyue bak peurumoh geuh, hantom geuyue bak Khadijah, hantom geuyue bak Aisyah, hana geuyue bak Fatimah, bahkan hana geuyue bak sahabat geuh, hana geuyue bak Umar, Utsman, Ali, bak Bilal bin Rabah, hana geuyue, geujak keudroe geuh. Sidroe ureueng ka teukeunal, tokoh masyarakat. Meunyoe bahasa Nabi, ureuëng mulia lam pandangan Allah, mantong beutôi jak u pasai, tanda Nabi tawa. Mi, di daerah droeneuh inoe, i Cunda dan sekitarnya, i Pajak Empreh, Pasai Pusong. Watée neujak watée beungoh, le ureuëng inong peue ureuëng agam. Tanda ureuëng agam sombong. Ureuëng agam lawét nyoe malée geujak u pasai. Pakon? Sabab keureuja kanto, ihôi kanto, buah-buah ihôi. Malée geuh. Ayo, pane geuh mantong teutajak. Padahai nyang meubeh ureuëng agam jak u pasai, abang jak u pasai, aneuk agam jak u pasai, ayah jak u pasai. Ma ureuëng inong, ureuëng inong di rumoh buet nyang magun. Puwoe-puwoe lé ureuëng agam, magun lé ureuëng inong nyoe nyang geuyue sibeuna jih. Mangkon tanyoe, nyang meupok-pok punggong di Pasai Empreh, Pasai Pusong, di Pasai Cunda, tok ureuëng inong. Ureuëng agam meuteun jak u pasai. Na cit i meunasah masjid ureuëng agam cukôp hawa geujak u pasai watée beungoh. Ka lheueh geupeugah bak peurumoh geumalam, "Dek, peue treuk keubutuhan rumoh tangga ka catat singoh beungoh bah lôn beulanja mantong." Geukheun lakoe geujaweueb peurumoh, "Bék neujak droeneuh, Bang." "Pakon?" "Bah kujak lôn mantong." "Pakon meunan?" "Droeneuh hanjeuet neulakée kureueng." Nyan pih na model. Sabab ureuëng inong ladôm meunyoe geumubloe, maté awak meukat geulakée kureueng. Ladôm ureuëng agam mubloe. Nyan peue treuk, Bu? Oh, rumpun padum saboh ikat? 2.000, dua boh ikat, 4.000, lhée boh ikat, 5.000. Cok péng 5.000 lhée boh ikat. Ureuëng agam mubloe. Nyan meunyoe ureuëng agam meukat, nyoe ureuëng inong meukat, janda muda, 20.000 hana payah balek. Nyan ureuëng agam mubloe. Ureuëng inong mubloe, ilôn na pernah ganja sigoe ngon awak inong kujak Pajak Empreh. Ilôn bagian tijik-tijik barang, jih bagian meulakée. Geutanyoe, nyang peue rumpun padum saboh ikat? Saboh ikat 2.000, dua boh ikat 4.000. Dua boh ikat 2.000 jeuet. Ilôn watée dipeugah meunan, kugeusé ju sampéng malée ku. Kusampéng, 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 kuajek kupi keudroe ku deh. Malée ku. Tapi nyang keu lagée nyan, maka jih rot aneuk miet, aneuk miet. Meunyoe geuyue lé mak, sitrek item. "Dek, beli minyak bentaran lah, mama ni sabe-sabe bak tanyoe geuyue." Kajak siat ka bloe minyeuk, keuneuk cruh eungkot kaya lah, mama. Ah, aku lagi main ni, ma. Kajak siat ka bloe minyeuk. Nyan baru item jak ka geude di. Pakon item jak? Péng balek lakée pulang. Leubeh péng 2.000, toh péng balek. Hai mama, ongkoh jak. Kok ongkoh jak, pulang, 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 pulang. Ha, ureueng nyoe. Péng nyoe ureueng agam, hana payah geuyue jak, ya lakée keudroe. Ayah, kubloe rukok. Pakon péng balek keu jih, maka jih droe peunyoe ureueng inong, ureueng jak peugah, ureueng inong nyoe rayeuk that peurasaan, ureueng inong nyoe rayeuk han patéh, ureueng inong rata-rata cit hana peurasaan. Pi ka ureueng inong inoe, bèk salah, ureueng inong daerah gob ini. Man ladôm ka geujak keunoe. Maka, pi hana droe ureueng gagah jalan peugah meunan, Nabi luar biasa segala. Hai geujak u pasai keudroe, bahkan ureueng inong meunyoe meubloe, oh, mandum han sép péng 3 juta nyang meunyoe hana geucatat. Mata ureueng inong, mata ureueng agam beda. Mata ureueng inong meunyoe geudong, meunyoe mata ureueng agam meunyoe geudong lagèe lôn. Nyoe psikologi nyoe. Nyan jak kuliah malam nyoe. Nyoe nyang mata tanyoe meunoe, ureueng agam dong meunoe, nyan keudeh ukeue sagai deuh. Sampéng han deuh, ha. Ureueng agam, ureueng inong nyang geudong meunoe, kon keudeh mantong deuh, keu keunoe deuh. Karena ureueng inong nyan le fokus, maka ci neujak bak rumoh sikula nyang paleng le ranking nyoe ureueng inong. Aneuk-aneuk inong nyang le ranking bak-bak rumoh boh rata-rata nyang tamat nyoe, tamat jih, aneuk inong rata-rata. Pakon aneuk inong nyoe fokus jeuet le macam jih. Watèe idong meunoe ka ukeue mantong deuh sampéng deuh. Tapi ureueng agam saboh fokus sagai deuh. Hana patéh, neujak bak los u kota. Neujak eu awak meukat luweue. Awak luweue. Ha. Awak meukat luweue bagian luweue pertahanan dalam negeri na. Nyan luweue pertahanan dalam negeri nyan atra ureueng agam saboh kotak lhèe boh iboh. Han patéh ya eu. Ilôn barosa baru kubloe mantong. Saboh kotak lhèe, nyan ileumèe psikologi lôn peurunoe. Saboh kotak lhèe boh iboh, tapi atra ureueng inong igantung. Nyan peugah. Nyoe ka meuti hantom jak bloe. Ata sot-sot nusuk. Pakon atra ureueng agam saboh kotak lhèe boh iboh? Pakon han iboh saboh? Sebab ureueng agam saboh kotak saboh iboh, saboh sagai geubloe. Geupakèk aju malam nyoe, singoh meunyoe kuto geubalek. Nyan ureueng agam. Ureueng inong pakon hana, pakon han igantung hana peusapat? Karena ureueng inong na potensi geubloe leubeh daripada lhèe boh. Nyan keuh. Kon. Meunyoe kon malam nyoe, singoh beungoh kujak rumoh droe kueu. Taeu lemari rata-rata han tabuka, bajèe peurumoh, bajèe peurumoh, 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 peurumoh. Ratno peurumoh, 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 peurumoh. Lemari duek saboh teuk han tabuka, tapeurumoh, peurumoh, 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 peurumoh. Tapeurumoh, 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 tapeurumoh. Ata lakoe pat lam kardôh sampoe lemari. Watèe keuneuk jak barô, peutah luweue lôn lé, bèk lé kupeusok. Bang, barô kupeusok ni kadang-kadang. Ka ureueng inong-inong, tapi lôn peugah, nyan model. Paleng hék taba moto, meunyoe ureueng agam ba moto, peurumoh di sampéng. Pakon ureueng inong taduek sampéng, ka ukeue mantong deuh lam barék deuh sampéng. Maka nyang pèt-pèt taba moto teutap awak inong sampéng teuh. Bang, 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 hati-hati, bang. Di peutanyoe-tanyoe taba moto ukeue, bang, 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 iya awak inong, bang, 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 parék, bang. Bang, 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 polisi tidur, bang. Bang, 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 leumo, bang. Bang, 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 leumo, bang. Bang, bang, leumo, bang. Bang, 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 leumo, bang. Nyan model poh lagèe nyan. Meunyoe model meunan tajak dari Cunda, tajak u Banda Aceh, tajak meu'en u Lhoknga, tiep minèt keunong poh hana jadèh, jak meu'en u Lhoknga, payah tamong rumoh sakét Zainal Abidin. Hai dia kata keunong poh. Nyan rupa jih Nabi ka lagèe nyan. Nabi akhlak ka that-that. Geujak keudroe geumaka tanyoe agam-agam, tanyoe nyang, apa takheun nyan, aneuk miet, nyang agam-agam, tanyoe aneuk muda. Ha? Tanyoe jak beulanja. Sigoe-goe ka hana sabe-sabe, meunan jak pasai, bèk sampai meupasai hana teupat. Nabi sallallahu alaihi wasallam tawadhu luar biasa. Ka rapoh siblah. Lanjut. Puasa. Ha, ilong saya siap, hana masalah. Ya, bèk enteuk meunoe, ilong puasa sidroe, ilong puasa siblah, kana awak. Nyan geuh, puasa sidroe, ilong ka. Ha, ka keu puasa tapi. Sabab meunoe geupike lé ureueng ceuramah nyang mangat. Bukan nyang mangat ceuramah nyang ilong. Badan lôn 80 kilo. Itheun lé aki lôn dua krek. Tapeugah haba karab sijeuem dari nyang poh padum piôh, puasa Teungku. Poh padum piôh, puasa Teungku. Nyang keu nyan ureueng deungoe dakwah nyang peugah Teungku bagaih maté. Singoh beungoh tanyoe lé ngon kiban lagak that ceuramah, lagak that ceuramah beuklam, lagak that-that. Ho ka Teungku, ka maté. Dah lé ka maté. Ha, dia duduk lôn tamah keu bonus. Hadirin yang Allah muliakan, Nabi sallallahu alaihi wasallam watèe geujak u pasai, nyoe geupeugah lam kitab. Nan kitab, kitab Tanbih. Meutuléh bak lapék, Tanbih lil Ghafilin, Abu Laits As-Samarqandi, baca dalam nyan tu. Nabi sallallahu alaihi wasallam watèe geujak u pasai, ubena ureueng meukat nyang na u pasai mandum geuplueng. Ho geuplueng? Jak meurumpok Nabi sallallahu alaihi wasallam. Geuplueng dari keudè-keudè droe, geuplueng, geuplueng, geuteubiet u luwa, geuteubiet u luwa, jak meurumpok Nabi. Keupeue? Geuneuk reukhom jaroe Nabi, geuneuk com. Geuneuk com, geumat jaroe Nabi di ureueng nyan geuneuk com. Geuneuk com. Watèe geuneuk com, geutarek Nabi. Han geubi com. Nyoe kan dali han jeuet com jaroe Nabi. Nyoe kan dali han jeuet com jaroe gurèe. Nyoe dali Nabi tawadhu. Ineuk com jaroe, geutarek Nabi. Itanyoe dua uroe jeuet keu Teungku. Dua uroe. Dua uroe ladôm nyambong keu Teungku nyan. Ha. Nabi neucom ka han jeuet com. Lam riwayat laén, Ukasyah kon meujaroe Nabi geucom. Tuboh-tuboh Nabi geucom. Arti jih tanyoe peugah nyoe kon tanda han jeuet com jaroe na, tanda Nabi tawadhu. Ya, maka jih keunan ladôm ureueng hana teumé com jaroe nyoe, dan com, hoh, beutôi. Nyang nyoe teunang ngon likot, ka gadôh mieng ngon likot. Teuga-teuga that dai. Tapi tanyoe aneuk murid payah tacom jaroe gurèe. Sidroe murid com jaroe gurèe, tanda murid nyan takzim keu takzim gurèe. Com jaroe gurèe jih, com na. Meunan com. Bèk ngon punyueng, bèk ngon ulèe. Kon ngon ulèe com ngon idong. Cium telunjuknya, telunjuknya cium, telunjuknya, muah, cium telunjuk. Kenapa telunjuknya? Karena rupanya ada riwayat yang mengatakan telunjuk ini uratnya sampai ke hati. Kalau seandainya dicium telunjuknya, tersentuh hatinya. Kalau sudah tersentuh hatinya, dia akan jadi milikmu selamanya. Ah, ni kalau. Com, com. Tanda tanyoe takzim keu gurèe. Sidroe gurèe. Meureumpok ureueng nyang kadang geuanggap malèe ngon itu macam-macam. Geutarek nyan tanda gobnyan tawadhu, rendah hati. Ka. Nabi sallallahu alaihi wasallam geuwoe u pasai, ubena keubutuhan pasai, geutijik geuba keudroe, geuba keudroe. Teungoh geuba-ba barang, meureumpok Abu Hurairah. "Ya Rasulullah, peue teuma neuba nyan barang lôn droe pasai bunoe?" "Oh, neubi lôn ba mantong." Geulakèe lé Abu, "Neubi lôn tijik mantong, neubi lôn ba." Geukheun lé Nabi, "Abu Hurairah, nyoe barang-barang lôn. Lôn nyang leubeh beurhak ba. Di gata meunyoe taneuk ba, tabloe keudroe." Ilakèe ba, han geubri ba, kiban tawadhu Nabi neukalon. Nya, beuna nyang keuneuk bak geutanyoe. Maka, para ulama watèe geutafsirkan ayat, "Wa innaka la'ala khuluqin azim," Bak diri Nabi na akhlak terpuji, salah saboh Nabi nyoe tawadhu. Adik-adik nyoe meunan, beuna tawadhu meureumpok gurée, beuna tawadhu meureumpok ureuëng syik, beuna tawadhu meureumpok ureuëng-ureuëng malém, ureuëng-ureuëng na iéleumé agama. Awak droe keunan sayang keu mak. Beuraya jauh, bunoe gab-gab na sayang keu mak. Beuraya meusu na sayang keu mak. Awak droe keubelah na, na sayang keu mak. Na sayang keu mak. Keu ayah? Kau buet keu ayah. Hana, hana salah awaknyan. Neupeugah lom 60% anak-anak di Aceh tidak rindu dengan ayahnya. 60% ni. Oh, 60. Hai, mungkin termasuk aneuk lôn. 60% demi hana rindu keu yah, hai. Hai nyak, jameun teuh buet tanyoe nyang peupakai pampers mak peue ayah? Mak. Jameun nyang rhah ék tanyoe mak peue ayah? Na geurhah lé ayah nyoe? Na geurhah, meunyoe mak meunoe geurhah. Ha, meunoe. Meunoe. Meunyoe ayah. Ha. Ya, hai meunoe mantong, aneuk miet kuhôi peurumoh. Nyoe, ka jeuet. Tanyoe, ayah barang cok watée ka beudak, ka meuleupah bak padang, bajée ka mirah mandum, nyan barô keubah-bah ya peugeuleng-geuleng, watée kutoe po lam masa. Nyan tugaih ayah. Ka? Pakon? Karena maka saboh tingkat geupeugah. Oh, siapa yang harus kuhormati ya Rasul? Ibumu. Lalu siapa lagi ya Rasul? Ibumu. Lalu siapa lagi ya Rasul? Ibumu. Lalu siapa lagi ya Rasul? Ayahmu. Ibu berapa? Ayah? Ibu? Ayah? Satu ayah? Karam ramah awak nyoe. Nyan cai geupoh lé mak, biar beulé lôn tu. Ka, kamoe nak lhée boh tingkat mak tanyoe. Darajat mak. Nanti lôn peugah darajat ayah, darajat mak, ha? Geukandong tanyoe. Mengandung, melahirkan, menyusui. Nyang kandong tanyoe mak peue ayah? Na nyang kandong mak nyoe? Na nyang kandong lé ayah nyoe? Ilôn saboh teumpat teungku kan, lôn pernah lôn ceuramah. Kali awak droe pasti kandong mak hana, teungku ilôn hana soe kandong. Eh, mak hana kandong? Hana kandong lé mama. Ayah, ayah pih hana, man pakon na kah? Ilôn di-download bak Play Store. Nyan hana mungken teungku, nyan kon, pane na? Ha, hana kai peungeut tanyoe nyan. Pane mungken download bak Play Store. Rupanya luar biasa. Mak tanyoe melahirkan namun. Oh, ya Rahman, hai buleuen phon. Ha? Dua. Lhée. Cik guru buleuen. Nampak? Ilôn kalau lôn kalon peurumoh lôn melahirkan. Ya Allah. Kon jih mantong payah klik, lôn, lôn payah klik. Ish. Buleuen phon mak tanyoe melahirkan. Shh. Mengandung tanyoe buleuen phon. Mual. Jadi nyang teuba mak woe rumoh. Oh, nyang kalon. Kalon bu. Kalon bungong. Kalon ie. Kalon ayah tanyoe lakoe bu. Ya aneuk, oh, tok takalon péng teuh. Maka lôn rumoh saya kalon awak inong ka aok, aok, kujok péng 20 ribèe ka dok, aok, bu. Peue nyang, peue nyang aok? Makanya dia pikir. Meunyoe iteubiet muntah, iteubiet nasau, mangat pruet. Nyoe meusalah jiat nyan, hana, hana teubiet peue. Nyan mak tanyoe, nyan peujuangan mak, beusayang keu mak. 3 buleuen mak tanyoe meungandong. Oh ya Allah, hawa barangkapeue. Hawa tahana. Peue nyang na hawa keuh, mi goreng, mi rebôh, boh salak, boh sawo, ruti martabak, ruti goh, tapak, boh sup. Peue nyang na hawa keuh? Ha, mak tanyoe, pada peurumoh lôn meunan. Weh na hawa, poh 2 malam peugoe. "Eh, bang, na beudôh lôn ku hawa ku bang ai." Peue ya poh 2 malam ikah. "Lôn ku hawa ku bang ai, dan dot-dot nyoe untuk menyalahi nyoe meuriji-riji babah betalah lôn. Lôn ku bra hawa ku lôn teungoh muda. Peue hawa ku lôn hawa ku boh mamplam." Hawa boh mamplam poh 2 malam. Boh mamplam peue nyang plam madu, plam golek, ku lôn hawa ku boh mamplam ikat itu peh. Boh mamplam ikat itu peh hawa ku. Poh 2 malam. Ayah tanyoe, ucok mamplam keudeh nyang mita mamplam ikat itu peh. Hek, geuék, geuék, hana meurumpok. Geuék banyoe, geuék banyoe, geutreun bajée, geuék banyoe. 10 bak geuék, hana meurumpok boh mamplam ikat itu peh. Akhé jih geupop saboh geukab keudroe geuh. Lheueh geukab keudroe, baru geujok bak mak tanyoe, "Dek, nyoe pat boh mamplam ikat itu peh." Geukheun lé peurumoh geuh, "Bang, raya that geuh tupée." Alah hai dek hai kiban dah peugah tupée malam cit raya igoe. Tupée uroe ya bu-bu igoe, han kupatéh bang masak igoe tupée bibit paleuet raya. Kon igoe, nyoe igoe tupée nyan han kupatéh bang masak igoe tupée bibit paleuet. Nyoe igoe tupée nyan kon han kupatéh bang, nyan pasti droeneuh peugah tupée kan. Ha, lungkap, lungkap pajoh macam hawa keu droe. Paét dia mita ureueng peulai kai tupée, tupée hana meukat ureueng peulai jih. Pajoh. Nyan perjuangan, ya kan lah? Lahé tanyoe na binoe raya. Pane binoe? Lhèe goe nyoe. Beurapa na ngon lôn melahirkan peurumoh, lahé 4 kilo normal. Oh ya Allah. Ilôn lôn deungoe mantong 4 kilo, ibeudôh bulèe lôn. Keubeutulan mantong na bulèe pih lôn. Lhèe goe nyoe lahé. Watèe lahé na beungèh mak tanyoe, na icah geuh. Iteubiet rôh, iteubiet darah. Ladôm nyawöng iteubiet lam badan. Maté geuh bak peulahé nyoe. Tapi mak tanyoe watèe lahé tanyoe luar biasa, darah iteubiet, reuôh iteubiet. Tapi watèe ka lahé, seunang luar biasa. Geumat tanyoe, geukheun lé mak tanyoe, "Eh, eh, aneuk raja, aneuk raja, aneuk raja," padahai aneuk tukang becak. Hana geukheun lé mak tanyoe aneuk tukang becak, aneuk tukang becak. Hana, teutap aneuk raja, padahai itam keureubeuk kleng nyoe. Aneuk raja cit. Nyan ban mak tanyoe mulia ni kala. Nyan luar biasa. Ayah tanyoe, ayah tanyoe pih ka mangat bu keureuja. Nyoe lôn peugah bahwa ridha Allah fi ridhal walidain wa sukhtullah fi sukhtil walidain. Ridha Allah terletak pada ridha orang tua, murka Allah terletak pula pada murka orang tua. Maka nyoe keuh nyoe geuutus Nabi, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak," untuk memperbaiki akhlak manusia. Hai, nyoe bunoe lam drama na neukalon. Watèe seubut Abu Al-Hakam, Abul Hakam. Abu Jahal, Abu Jahal. Abu Jahal sigohlom geugelar Abu Jahal, nyan nan gobnyan Abul Hakam. Gelar gobnyan Abul Hakam. Pakon geuhôi Abul Hakam? Ureueng carông Abu Jahal nyoe. Abul Hakam nyoe ureueng carông, ureueng bijaksana, maka gelar jih Abul Hakam. Ureueng bijaksana, ureueng hakim, ureueng memutuskan persoalan, Abul Hakam. Tapi pakon geuhôi Abu Jahal? Jahal nyan bangai. Abu apa, apa bangai berarti. Berarti Abu Jahal, pakon geuhôi bangai? Padahai carông ureueng. Kon carông, kon carông ileumèe, akhlak hana. Abu Jahal nyoe carông ureueng, hana akhlak. Meunyoe bahasa tanyoe, SD na geujak, S2 na geujak, S1 na geujak, S3 na geujak, geujak beuet glah sa, glah dua, glah lhèe, glah tujoh, tapi akhlak hana. Abu Jahal. Jahat. Tajak sikula manyang, tajak beuet manyang, hana meuubah akhlak tanyoe, brôk akai keu gob. Hana gèt paih ngon ureueng, tateumeunak meusalop-salop bak media sosial, tateumeunak bak TikTok, walaupun sikula ka panyang, beuet pih na. Abu Jahal. Bèk neupike tanyoe jahiliyah nyan ureueng bangai, kon. Jahiliyah nyan ureueng carông, seniman. Meukat leubeh carông awak jahiliyah daripada ureueng meunasah masjid. Cuman akhlak sagai hana watèe meukat. Nyan awak jahiliyah, meunyoe meukat carông that-that. Cuman sulet, peureuséh lagèe ureueng meukat ladôm keunan. Teungku, nyan putra laraga, boh langsat, na mamèh, leukiet mamèh. Meunyoe leukiet boh sikilo, padum sikilo, 12.000. Puwoe rumoh watèe tapajoh, leukiet masam. Nyan ureueng meukat nyan jahiliyah. Tiep-tiep protes deungon beungoh, "Hai bang, neukalon pucit neupeugah leukiet mamèh, watèe kupajoh leukiet masam, ka rugoe lôn 12.000 sikilo." Geujaweueb, "Alah hai kah, hai droeneuh kon 12.000 rugoe, droe kon 365.000 rugoe, pat bilèe boh raga ateueh hana lagoe neukalon." Ipeungeut lé gob lom. Di Pasai Empress jameun thôn-thôn 2010 na ureueng meukat kipah model meunoe. Kipah, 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 ureueng inong kipah, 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 kipah. Kipah nyoe hareuga 30.000. Itreun sampai uroe kiamat hareulo-hareulo. Ureueng inong meutabu keu jak bloe. Bah hareulo-hareulo. Rupa jih lé geubloe, dua goe pot ka reulo. Ka reulo jak protes bak ureueng meukat. Bang, pucit meukat sampai uroe kiamat itreun. Nyoe ilôn dua goe pot ka reulo goe. Itanyong lé ureueng meukat, kiban neupot? Meunoe. Oh, meunyoe meunan bagaih reulo. Bagaih reulo. Ma kiban jih tapot bagaih reulo? Neupeuduek kipah ikeue muka, neupot ngon muka meunoe. Nyan nyang hareulo. Maka cukôp brôk akai, nyan leubeh jahiliyah daripada jahiliyah nyan. Brôk akhlak. Ha, neugala jahiliyah bèk neupike manyang. Awak jahiliyah peue hana ituri Tuhan? Ituri. Meunyoe na awak jahiliyah, lam Quran geuceurita meunoe, meunyoe tatanyong bak awak jahiliyah, "Jahiliyah, man khalaqakum?" Soe nyang ciptakan gata? Geutanyong bak awak jahiliyah. "Man khalaqakum?" Soe nyang ciptakan gata? Awak jahiliyah pasti akan dijawab, "La yaqulunna Allah." Allah. Nyan kalon jahiliyah. Meunyoe tatanyong bak awak jahiliyah, "Hai jahiliyah, soe ciptakan gata?" Allah. "Man yarzuqukum?" Soe nyang bri raseuki keu gata? Jaweueb lé jahiliyah, "Allah." Oh, "Man khalaqas samawati wal ard?" Soe nyang ciptakan langét bumoe? Jaweueb lé jahiliyah, "Allah." Nyan jahiliyah. Nyoe lôn tanyong bak droeneuh, soe nyang ciptakan langét bumoe? Soe neujaweueb? Jahiliyah. Arti jih lôn peugah meunoe, jahiliyah lagèe nyan cit jaweueb. Bèk tapike tanyoe jahiliyah nyan awak hana Tuhan. Kan, na Tuhan, ya aku Allah. Cuman patrah masalah jahiliyah, hana akhlak ngon Allah. Kiban hana akhlak ngon Allah? Saboh sisi mereka percaya kepada Allah sebagai Tuhan, sisi yang lain mereka menyembah Lata, Uzza, Manat, Hubal. Satu sisi mereka menyembah Allah, sisi yang lain mereka menyembah berhala. Nyoe keuh nyoe nyang geukheun syirik. Syirik. Meunyoe kutukan, Allah na akhlak. Mai tanyoe lagèe nyoe, na cit ureueng hana akhlak watèe geuibadat. Sidroe ureueng agam geuteubiet dari keupalang mall lagèe lé keumanoe, keu WC. Karena gobnyan geuteupeue geupeugah teungku bahwa aurat ureueng agam dari pusat sampai teuôt. Ka keuh gobnyan karena jandok ngon raya, ka keuh ngon jandok nyan lheueh geubuen jandok, geuseumayang laju ngon jandok nyan, ija krong dan sapeue hana bajèe pih tan. Sabab ka tutôp aurat. Lheueh geupakèk nyan ija krong nyan, peue takheun jandok, ipah ngon ikeue lam buduek. Man peue tanyong jandok, ka teuhah jandok. Nyan bandingkan nyoe. Tajak u meuseujid neukalon, bajèe-bajèe partai tasôk ladôm-ladôm ureueng agam. Pakon tasôk beulagak bajèe? Hai bajèe-bajèe partai, kan partai pemilu 2024, pemilu 2007, bak beuringen ka rot rubah likot. Nyan bak ukuran ka bajèe. Mantong geusôk. Ipat daerah jih, ipat le mahasiswa kan, cit neujak uroe-uroe seumayang-seumayang leuhô. Inoe meutuléh, likot nyoe inoe, bak bajèe, macam-macam. Iklan dum. Antangin. Orang pintar minum Tolak Angin. Gara-gara jih meuganggu bak likot. Iga ini baca alhamdulillahirabbil alamin, gara-gara jih ka alhamdulillahirabbil antangin. Rela. Pakon rela? Karena ada hana akhlak. Eh? Hana akhlak. Merek ija krong geulah, ureueng agam ladôm. Merek ija krong likot na peuduek. Gobnyan jak meukat ija krong meuseujid. Ngai eu lé gob gobnyan geupakèk uwa timor. Pane na ingat ini keu ada peuduek, ya teuh ada peuduek, kecuali tiada deungoe ceramah, tiada nya. Mia seumayang Jumat na. Kok meuganggu gob, gob dari ku Allahu Akbar, mangga. Kaya Allahu Akbar, gajah duduk. Gajah duduk. Kadang-kadang idong gajah na iduek. Ui, duduk gajah. Nyan galak, nyoe keuh hana akhlak. Maka tugaih geutanyoe nyang terakhir lhèe boh droeneuh ureueng syik. Haqqul walad alal walid salasatu asya. Hak aneuk bak ureueng syik lhèe boh peukara. Droeneuh mi, tanyoe-tanyoe ureueng agam, tanyoe-tanyoe ureueng syik. Lhèe boh hak nyoe pih neujok keu aneuk. Toh nyang phôn, ayyuhassina ismahu iza walada. Boh nan aneuk beulagak. Droeneuh aneuk ka lagak boh nan gak, berarti ka glah hak saboh. Bèk neuboh nyang macam-macam. Ha? Neukalon nan ureueng jameun ka, ya. Watèe geubuka absen bak rumoh ikulam na, buka absen. Geuhôi lé guru ureueng agam. Nurdin hadir. Nyan ureueng awai. Syafruddin hadir. Syarifuddin hadir. Zainuddin hadir. Nan ureueng awai. Kan? Ureueng inong Nurbaiti hadir. Nur Aini hadir. Nur Masyitah hadir. Nan ureueng awai. Ilôn empat kan, lôn mengajar. Teuk buka absen kuhôi nan mahasiswa. Ronaldo. Ronaldo. Beutôi lôn peugah kan dusta lôn. Ronaldo hadir, Pak. Roberto hadir. Lee Min Ho hadir. Beko. Beko nyoe. Aneuk agam. Aneuk inong dah buka. Rike hadir, Ustaz. Mike hadir. Marke. Waduh, ka keuneuk ureueng lagèe nyoe. Cukup rela ka nanggroe nyoe. Nyan keuh nyoe, droeneuh aneuk ka lagak neuboh. Ka? Nyan tanda bahwa hak ka neujok saboh. Nyang keudua, wa yu'allimuhul kitaba idza aqala. Jok ileumèe agama keu aneuk. Ha, bèk sampai aneuk tanyoe han jeuet baca Quran, kok malèe teuh. Ipat mahasiswa semester 7. Lôn teh baca Quran. Han jeuet baca. Urat jih. Ci baca nyan, "A'udzubillah," hai na lagak, "A'udzubillah," tapi cit qari internasional, rupa jih qari kambing. "A'udzubillah, a'udzubillahi minasyaitonirrajim." Oh, malagak, Rasulullah. Ci baca nyan, "Alama." Semester 7 jak kuliah. Man semester 7 kalau kadang-kadang jeuet keu sarjana, meusarjani mantong hana jak sikula, jih ka jeuet keu sarjana hana baca Quran. Ladôm baca. Hana jiteupeue. Allah, putra ya Allah, hana jiteupeue. Nyan bèk ilèe baca Quran, ureueng meudoa mantong beungong-beungong meunan, hanjeuet takheun amin. Hana jiteupeue baca peue dia kheun amin likot nyan. Maka geupeugah lam kitab Al-Azkar na teungku munafék. Kiban teungku munafék geubaca doa ikeue gob ramé-ramé, keudroe geusagai geubaca, gob kheun amin ramé-ramé, peureulèe geudoa keudroe aku. Nyan munafék teungku nyan. Lagèe ureueng baca doa, "Allahummaghfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Neujaweueb droeneuh ramé-ramé, "Amin." Sabab hana neuteupeue. Padahai di teungku nyan teungoh meudoa, "Ya Allah, neupeuampôn dosa lôn, dosa mak lôn, dosa ayah lôn. Dosa ayah awak nyoe hana payah, ya Allah." Neujaweueb droeneuh, "Amin." Hana pakai kalimat jamak. Maka jih hana payah takheun amin, nyan hana jeulaih. Peue lah model doa-doa meungom-meungom hana tateupeue pih. Nyang deuh din lagèe bak ujong. Muttaqin. Nyan peue takheun amin tateupeue tan. Tapi ureueng awam, amin. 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 Antamin. Konidin. Zainuddin. Pudak-pudak amin kan, tateupeue tan. Beurôh, bèk sampai tanyoe jeuet keu munafék, peungeut gob. Hadirin yang Allah muliakan, ka. Hanjeuet neupeurunoe keudroe neujak jok Daruz Zikri. Nya, Daruz Zikri. Nya, rumoh nyoe neujak jok, rumoh. Teumpat wadah sikula untuk ingat Allah. Dan kalau meunoe kiban ka meudike goe kan? Karena na meurunoe. Awak lé gampông lé meudike meunoe. Nabi Nuh EU. Nabi Nuh EU. Pajan geu EU Nabi? Padahai neukheun Nabi Nuh EU langèt manyang. Syair ka beutôi keuneuk cerita tentang Isra Mi'raj Nabi, tapi wakaf hana beutôi. Nabi Nuh EU. Nabi Nuh EU. Itanyong lé ngon, na geu EU Nabi? Hana. Pane na geu EU, hana bak keurma sagai Arab tadi. Hana, hana meurunoe. Nabi Muhammad, Nabi Mo itu. Nabi Mo kai meunasah masjid di Jakarta itu. Bukan Nabi Mo, Nabi Mu. Nabi Mu. Nyang keu nyan tingkatan, Teungku Imum kadang keu ladôm sigoe-goe teuseumayang ngon-ngon, sigoe-goe bak jalan kadang kan. Ka dijong jih keu imum, bak lheueh seumayang, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Baca Fatihah. Al-Fatihah. Keupeue nyang taniah ilôn inan? Nyan tanda hana geuabui geuikot kah? Al-Fatihah. Fatihah. Maka nyang ka geuhah geuh nyan? Ha, salah aku. Nyang beutôi? Al-Fatihah. Al-Fatihah. Nyan lôn dai mu, bukan Al-Fatihah aku. Al-Baqarah. Habéh baca Al-Baqarah likot, tiap waju. Hadirin yang Allah muliakan, ya lôn peugah meunoe maksud jih, "Wa yu'allimuhul kitaba idza aqala," wajéb ateueh ureueng chik, ateueh ayah khususnya. Peurunoe ileumèe agama keu aneuk. Hai neupeurunoe keudroe, neujak jok keunoe balai Daruz Zikri Ar-Radhi. Na gurèe-gurèe inoe geupeurunoe. Tanyoe kadang han teumpat. Jadi nyoe teumpat meunoe tapeurunoe aneuk han teumpat, teuma aneuk teumpat. Cit kakai droe meunan-meunan. Maka jih ka han teumpat tapeurunoe aneuk, tapeurunoe tanyoe. Wa yuzawwijuhu iza adraka. Meunyoe aneuk pula meunan aneuk inong nyang ka layak kawen, neupeukawen, nyan hak aneuk meukawen. Bèk droeneuh meunoe, "Mak, lôn keuneuk meukawen," bèk lé ka meukawen kah, kumeukawen lôn ilèe. Ayah baroe ka meuninggai, galak kupreh ayah troh-troh 40 kumeukawen lôn. Pane na meunan aneuk neupeukawen laju, wa yuzawwijuhu iza adraka, padang payeuk-payeuk aneuk hana meukawen, icok lé meuruwa. Neupeukawen laju keudeh. Ya nyang ka jeuet meukawen, meunyoe kheun awai lawét nyoe ka matang emosional, ka matang spiritual. Pokok jih ka matang lah, bèk sampai kuta blang, kuta blang lom trok. Ka trok matang, beu ka matang, mandum-mandum. Peukawen pakon. Nyak supaya aneuk tanyoe neukalon pergaulan muda-mudi lawét nyoe. Reuloh agama, bèk ilèe tapeugah lam dunia nyata, guru-guru itu nak. Lam dunia maya cit habéh. Upat caci maki teumeunak bak babah. Ureueng meunyoe kuto até, ureueng meunyoe gleh até, lahé bak ié muka. Lagèe muka lôn. Ureueng meunyoe kuto até, lahé bak peugah haba. Nyan na umi-umi inoe watèe peugah haba keu teumeunak, nyan tanda kuto até. Hana peue jak peugah bak gob, "Ilôn na tak kukheun keu jih, tapi até lôn gleh that-that." Hana kuto. Pakon Nabi sallallahu alaihi wasallam hana geupeurunoe meunan. Adoe-adoe nyang mubahgia, nyang teuhoreumat. Maka nyang peunteng bagi geutanyoe adalah mita ileumèe, mita jalan untuk mita ileumèe, karena rupanya mita ileumèe nyan jalan untuk tamong syuruga. Tanyoe watèe tajak beuet, ka malem, ka carông, ka luar biasa, maté mak, maté ayah, singoh uroe dudoe. Kadang mantong udép tanyoe, jeuet tameudoa keu ureuëng nyan bak masa nyan. Mak ayah tanyoe nyang kadang lam kubu sideh kureueng amalan, tapi wab na gara-gara tanyoe na tajak beuet. Nyang keu nyan amalan troh bak ureuëng nyan ngon doa-doa geutanyoe. Mudah-mudahan peue nyang tapeugah na manfaat keu lôn tuan dan keu geutanyoe dum na. Tabeuet jaroe tameudoa bak Allah Subhanahu wa Taala. Mudah-mudahan pertemuan nyang bak mulia raya nyoe neubi beureukat, neubi syafaat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Beuet jaroe meudoa sigohlom tawoe. Neubeuet beumanyang bék neupeuduek ateueh pha. Nyan neupeuduek ateueh pha lagée neukheun bak Allah, "Ya Allah, neubi, neubi, hana neubi tan neuh." Ya, itu jih hana serius meudoa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا، ولجدنا ولجداتنا ولأستاذنا ولأستاذاتنا ولمشايخنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك على كل شيء قدير. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا الله يا كريم. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك سلامة في الدين والعافية في الجسد وزيادة في العلم وبركة في الرزق وتوبة قبل الموت ورحمة عند الموت ومغفرة بعد الموت. اللهم هون علينا في سكرات الموت والنجاة من النار والعفو عند الحساب. اللهم أحينا بالإيمان وأمتنا بالإيمان واحشرنا بالإيمان وأدخلنا الجنة مع الإيمان. اللهم ثبتنا مع الإيمان وأخرجنا من الدنيا مع الإيمان وختم لنا من الجن مع الإيمان. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين. Mari sama-sama tameuseulaweuet beuramé tiga, tiga trok nyang trok daripada syafaat Nabi sallallahu alaihi wasallam. صلى الله وسلم على محمد وآله وصحبه أجمعين. Rahmat Allah di ateueh Nabi serta ahli dan keluarga. Nyang laén lom ureuëng nyang ikot, nyang seumbah mabud Allah nyang kaya. صلى الله وسلم محمد وآله وصحبه أجمعين. يا محمد يا حبيبي, neupreh titiang haloh lagi tajam, bék meusireuk tapak gaki. صلى الله وسلم محمد وآله وصحبه أجمعين. محمد وصحبه أجمعين. Amin ya rabbal alamin. Inilah yang dapat sampaikan, lebih dan kurang saya mohon maaf. Kalau ada jarum yang patah, jangan disimpan di dalam peti. Kalau ada kata yang salah, jangan disimpan di dalam hati. Kalau ada jarum yang patah, jangan dibuang ke dalam parit. Kalau ada kata yang salah, mohon jangan diungkit-ungkit. Kalau ada jarum yang patah, jangan disimpan di peti besi. Kalau ada kata yang salah, mohon jangan laporkan sama polisi. Kalau ada jarum yang patah, siapa yang patahin? Kalau ada kata yang salah, maafkan saya lahir dan batin. Allahu a'lam bishawab, ilal ma'ab.